Mae cynnydd sylweddol wedi bod yn y sector dofednod yng Nghymru yn ddiweddar, ac mae'r sector cig moch hefyd yn cael cymorth i ehangu. Diben digwyddiad undydd moch a dofednod yma yn y Trallwng heddiw, y cyntaf o'i fath, yw i drosglwyddo gwybodaeth gan arbenigwyr yn y sector i rai hynny sydd ar fin neu sydd eisoes wedi mentro i'r ddwy sector. Gyda 8.5 miliwn o ddofednod, mae'r sector yn un o lwyddannau mawr Cymru yn y blynyddoedd ddiwethaf. Un o'r siaradwyr heddiw yw Ian Jones, o Mir Feddygfa Hafren. Mae'n arbenigwr ar ddofednod ac yn gynrychiolydd Cymru a'r Gymdeithas Cynhyrchwyr Wyau Maes Prydain. If we make our animals have a higher health status and we end up being more productive as a result of it and our chickens are fresher and healthier, then that's a win for the farmer, it's a win for the juicer. And also if we're using less antibiotics, that's very important for the whole world as well, because clearly antimicrobial resistance is a major issue that we need to concentrate on across the whole of the agriculture industry. Mae Osian Williams yn ffermio beef, defyd a dodwy ger y Trallwng ac yn ffarmwr ffocws ar gyfer Cyswllt ffermio. Nôl amser ni, eithon ni edrych mewn i farchnad lot, eithon ni rawn lot o wahanol cwmnïau ac ges i Farming Connect i helpu fi fel cash flows a pethau, pob peth fel le, jyst i gael fi ddechrau ffwrdd. Really. Mae'r dyfodol yn iawn, ond mae rhaid chi fod yn efficient. A dim ond yna lle ddweud, mae rhaid chi fod yn ddeir beth ych chi'n gwneud. Dyna ni, a mae'r cyngor, fel ti'n dweud, i gael mwyn hwyluso hynna. Yndi, os gwrs bod. Mae Nathan Ward sy'n gyfarwyddwr ar gyfer cig, pysgod a dofednod i gwmni Cantar World Panel wedi ymchwilio i'r farchnad i weld beth yn union mae pobl yn ei brynu wrth fynd allan i siopa. The big things for me are that the market has moved long term towards convenience, quick, easy and tasty meals. I think pig and chicken have a big part to play in that. Pig for its variety of cuts and the way it can be used, so all the way through from primary pork, all the way through to things like bacon, sausages and sliced cut meats. And chicken for its versatility, they're great in all the dishes we're seeing growth in, like Indian meals, Italian meals, Chinese meals, so it fits in with all those trends. When we look at the pig market, there are a lot of imports coming in, particularly in the bacon side of things, but also in primary pork. So you're seeing pork chops coming from Denmark and Holland and other parts of the EU. What we will see, we think, is that there will be a little bit more of a turn towards British. If there is a no deal, who knows? But that means big tariffs, that means that prices will go up. So producing at home will become more and more important to actually get those values that shoppers want. Mae Coleg Llynllifon wedi sefydlu uned porchell i besgu arloesol ers 2016, a rheolwr fferm Rodri Owen sydd yma i siarad heddiw. Mae wedi bod yn fuddsoddiad gwych i'r coleg o ran hyfforddi myfyrwyr. Oedd yr hen uned oedd angen buddsoddi neu mynd allan o foch o bosib. Mae'r costau, mae dros 60% o'r costau yn ddwyswyd yn dod ar lori. A mae rhaid chi gyfynhau'r gost yna. Mae effaith lorymrwydd yn hanfodol, dydy. Pan da chi'n talu am ddwysfwyd, mae rhaid i chi gael y return lle o'r mochyn. Mae rhaid i chi gael y tyfiant yn iawn, yr iechyd yn iawn, reit drwad i wlad. Da ni'n gwerthu'n lleol, mae o gyd yn cael i'w brosesu a'i ddefnyddio yng Nghymru, yn gogledd orllewin Cymru. Dwi'n meddwl i ni, sut mae o'n bwyta, ac ansawdd y cig sy'n cael y dylanwad mwyaf sy'n dod yn ôl o'r farchnad i ni, ydy pa faedd da ni'n defnyddio, pa hychod a beth i ansawdd y cig. I rai hynny sy'n awyddus i fentro i'r sector moch, mae Menter Moch Cymru yn lansio rhaglen grant newydd, Iechyd y Gefnfaint, sydd yn cynnig nawdd i ffermwyr Moch Cymru. Elin Haf Jones sydd ar y manylion. Mae gennym ni gynllun iechyd yn mynd ymlaen sydd mae'n bosib cael 80% o gyllid tuag ato fo. A da ni'n cymryd hyn o adborth cynhyrchwyr mewn ffordd sydd angen help ar y fferm. Lle mae'r arian yma mynd i fod yn sicr yn helpu yr busnes y fferm i symud ymlaen. Da ni'n edrych i bobl eisiau arallgyfeirio, cadw bobl ifanc ar fferm, ond hefyd rhywun sydd â diddordeb mewn cadw moch i symud yr sector yn ei flaen mewn ffordd. Mae bosib iddyn nhw ffonio Melanie Cargill, rheolwr y prosiect, neu drwyddo fi, Elin Jones, neu mae bosib mynd ar wefan Menter Moch Cymru.